Ça va être traduit du français. Donc d'abord, tout à l'heure, il a été dit que j'ai des références françaises et allemandes. Αναφέρθηκε προηγούμενα ότι έχω κάποιες σχέσεις με τη Γαλλία και με τη Γερμανία. Mais j'ai aussi été influencé Αλλά έχω επηρεαστεί par des personnalités grecques, dont par από exemple ελληνικές προσωπικότητες, Cornelius Castoriadis. όπως Donc, τον Καστοριάδη. je suis un peu grec. Άρα είμαι και λίγο Έλληνας. Depuis que je parle en Grèce de l'Europe ou que je parle en Europe de la Grèce, Από τότε που μιλάω στην Ελλάδα για την Ευρώπη και στην Ευρώπη για την Ελλάδα, je suis toujours dans une certaine contradiction. είμαι σε μια συνεχή αντίθεση. En fait, si vous parlez en Allemagne, même en France ou dans d'autres pays de la Grèce, στη Γερμανία ή στη Γαλλία, σε μια οποιαδήποτε χώρα για την Ελλάδα, il vous dit la crise en Grèce, c'est de la faute de la société grecque, des partis politiques grecs. Η αιτία της κρίσης στην Ελλάδα οφείλεται στην à la société grecque, στην ελληνική κοινωνία. Et des partis politiques grecs. Και στα πολιτικά κόμματα τα ελληνικά. Alors, il vous parle de la corruption. Θα σας μιλήσω για τη διαφθορά. Il vous parle de la partitocratie. Για την κυριαρχία των κομμάτων. Il vous parle de partis politiques qui ont mal gouverné le pays. Για πολιτικά κόμματα που κυβέρνησαν όχι σωστά τη χώρα. Il vous parle d'une grande majorité ou un grand nombre de Grecs qui ne payent pas les impôts. Για μια πλειοψηφία Ελλήνων που δεν πληρώνουν φόρους. Bref, ils vous décrivent une image de la Grèce qui est assez sombre. Θα σας περιγράψω, θα σας δώσουν μια εικόνα της Ελλάδας που είναι αρκετά σκοτεινή. Quand je suis en Grèce, Όταν είμαι στην Ελλάδα et je parle avec des politiques grecs ou même des citoyens grecs, Έλληνες πολιτικούς ή με απλούς πολίτες. ils vous parlent de la responsabilité de Madame Merkel. Θα σας μιλήσουν για την ευθύνη της κυρίας Μέρκελ. Ils vous parlent de la responsabilité de l'Europe. Για την ευθύνη της Ευρώπης. Ils vous disent que c'est la politique d'austérité de l'Europe qui a enfoncé la Grèce dans la crise. Bref, ils vous disent c'est la faute des autres. Θα σας πούνε τελικά ότι είναι το λάθος των άλλων. Donc les Européens disent c'est la faute des Grecs et les Grecs disent c'est la faute des Européens. Άρα λοιπόν οι Ευρωπαίοι λένε ότι είναι το λάθος των Ελλήνων και οι Έλληνες ότι είναι το λάθος των Ευρωπαίων. Les deux sont faux. Και τα δύο είναι λάθος. Et il y a une petite part de vérité dans les deux. Και υπάρχει ένα μικρό μέρος αλήθειας και στα δύο. Alors tout le problème est de savoir comment on se sort de ces ambiguïtés et de ces contradictions. Άρα λοιπόν πρέπει να δούμε πώς θα βγούμε από αυτές τις διαφοροποιήσεις και τις αντιθέσεις. Et beaucoup vient d'être énoncé par l'orateur qui a parlé avant moi. Και πολλά έχουν ήδη αναφερθεί από αυτούς που μίλησαν πριν από μένα. Il faut savoir une chose. Πρέπει να ξέρουμε ένα πράγμα. Est-ce que face à la mondialisation, εάν απέναντι στην παγκοσμιοποίηση, ce sont les États traditionnels qui résistent mieux ou pourraient mieux résister, είναι τα παραδοσιακά κράτη που μπορούν να αντισταθούν καλύτερα, ou est-ce que l'Europe est l'espace nécessaire pour justement résister à la mondialisation? Ή η Ευρώπη είναι εκείνος ο χώρος που μπορεί να αντισταθεί στην παγκοσμιοποίηση. En fin de compte, toutes les critiques que l'on fait à l'Europe, pour aller vite, disons qu'elles sont justes. Για να πάμε γρήγορα, όλες οι κριτικές που γίνονται στην Ευρώπη είναι σωστές. Le problème, c'est est-ce que la Grèce seule, l'Allemagne seule, la France seule, l'Italie seule s'en sortirait mieux? Το ερώτημα είναι αν κάθε μία χώρα μόνη της μπορεί να ανταπεξέλθει. Et je crois que cette manière de penser est fausse. Νομίζω ότι αυτός ο τρόπος σκέψης είναι λάθος. Dans 30 ans, σε 30 χρόνια, aucun État de l'Union européenne ne fera partie du G8. Κανένα κράτος της Ευρωπαϊκής Ένωσης δεν θα είναι μέλος των G8. Ni l'Allemagne,
ni l'Angleterre. Le G8 sera dans 30 ans les États-Unis, la Russie, la Chine, puis le Brésil, l'Inde, l'Afrique du Sud, le Mexique, le Japon, mais pas un État européen. Δεν θα είναι ούτε η Γερμανία, ούτε η Αγγλία. Θα είναι σε 30 χρόνια, θα είναι οι Ηνωμένες Πολιτείες, θα είναι η Κίνα, θα είναι η Βραζιλία, θα είναι κάποιες χώρες της Αφρικής. Et alors, ce que nous devons décider ensemble, Αυτό που πρέπει να αποφασίσουμε μαζί, est-ce que nous voulons maîtriser notre vie, μπορούμε να διαχειριστούμε τη ζωή μας, ou est-ce que nous voulons que d'autres décident pour nous? ή θέλουμε άλλοι να αποφασίζουν για μας? En fait, la décision que nous prenons, c'est une décision sur notre souveraineté collective et individuelle. Άρα η απόφαση που πρέπει να πάρουμε είναι στην κυριαρχία την συλλογική ή την ατομική. Alors, vous allez me dire, oui, mais tout ça, c'est bien gentil. Όλα αυτά είναι πολύ, πολύ καλά. Mais la crise est terrible, par exemple, en Grèce ou au Portugal ou en Italie. Αλλά η κρίση είναι φοβερή και στην Ελλάδα και στην Πορτογαλία. Et c'est là, si vous voulez, que les Verts européens, nous proposons une alternative à ce qui est aux politiques qui sont menées aujourd'hui. Έτσι, εμείς οι πράσινοι της Ευρώπης σας προτείνουμε μία εναλλακτική λύση. Il faut bien comprendre que, merci. Il faut bien comprendre que, en fait, nous devons bouger l'Europe. Πρέπει να καταλάβουμε ότι πρέπει να κινήσουμε την Ευρώπη. Et en même temps, vous devez bouger la Grèce. Και ταυτόχρονα εσείς πρέπει να κάνετε την Ελλάδα να κινηθεί. C'est-à-dire que ce n'est pas l'Europe que nous devons remettre en question, Δεν είναι η Ευρώπη που πρέπει να αμφισβητήσουμε, mais ce sont les politiques menées par l'Europe. αλλά οι πολιτικές, οι ευρωπαϊκές. Ce n'est pas un retour à la Grèce souveraine qu'il faut défendre, mais les politiques menées en Grèce pour être plus à l'aise en Europe. Άρα πρέπει να ξαναεξετάσουμε τις πολιτικές και της Ελλάδας και προς την Ευρώπη. Et c'est pour cela que, si vous voulez, il faut ne pas se tromper. Έτσι δεν πρέπει να κάνουμε λάθος. Par exemple, quand vous attaquez et vous critiquez avec raison la politique de l'Union européenne, la politique de l'Allemagne en Europe, όταν κριτικάρετε την πολιτική της Ευρώπης ή την πολιτική της Γερμανίας, il faut comprendre qu'un gouvernement allemand ou un gouvernement français doit légitimer sa politique face à sa population. Πρέπει να καταλάβετε ότι η κυβέρνηση της Γερμανίας ή της Γαλλίας πρέπει να νομιμοποιήσει τις πράξεις και τις κινήσεις απέναντι στο λαό της. Et que le problème que nous avons, la difficulté, c'est que nous n'avons pas compris, société grecque, société des différents pays européens, une possibilité de nous parler ensemble. Και αυτό που δεν έχουμε καταλάβει, είτε πρόκειται για την κοινωνία την ελληνική μιας οποιασδήποτε άλλης χώρας, την δυνατότητα να μιλήσουμε μαζί. Et alors, parce que, si vous voulez, si la majorité des Français ou des Allemands ne sont pas d'accord pour un transfert économique vers la Grèce ou l'Italie ou l'Espagne ou le Portugal, δεν συμφωνήσουν για μία μεταφορά προς την Ελλάδα ή την Ισπανία ή την Πορτογαλία, en démocratie, ça ne se fera pas. Σε μία δημοκρατική χώρα δεν θα γίνει. Si la majorité des Grecs ressent la nécessité d'une aide et d'arrêter la politique d'austérité et d'un transfert de solidarité, εάν η ελληνική κοινωνία ζητήσει μία πολιτική αλληλεγγύης και μία μεταφορά οικονομική, il faut en même temps qu'elle démontre sa capacité πρέπει να αποδείξει την ικανότητά της à réformer, à changer la Grèce. να μεταρρυθμίσει και να αλλάξει την Ελλάδα. Donc il faut arrêter qu'on pointe les uns sur les autres et les autres vers l'un. Άρα πρέπει να σταματήσουμε να δείχνουμε ο ένας προς τον άλλον. À partir de là, moi je crois qu'il y a urgence. Εγώ πιστεύω ότι επήγει. Il y a urgence en Grèce. Pourquoi?
για την Ελλάδα. C'est pas à vous que je vais raconter le seuil de pauvreté, de difficulté qui existe à cause de la politique d'austérité en Grèce. Που θα σας πω, που θα σας αναλύσω το ποσοστό φτώχειας που υπάρχει στην Ελλάδα εξαιτίας αυτής της πολιτικής λιτότητας. C'est pour cela que je propose que pendant 2 ans, par exemple, Και γι' αυτό προτείνω για 2 χρόνια. l'Union européenne finance un minimum de protection sociale et sanitaire dans un pays comme la Grèce. Γι' αυτό που προτείνω είναι τουλάχιστον για ένα χρονικό διάστημα 2 χρόνων να αναλάβει η Ευρωπαϊκή Ένωση ένα μέρος της προστασίας της κοινωνικής ή της υγείας και της υγείας στην Ελλάδα. Tous ceux qui sont malades en Grèce aient la possibilité de se faire soigner. Και αυτοί που είναι φτωχοί στην Ελλάδα να έχουν τη δυνατότητα να θεραπευτούν. Que toutes les écoles soient ouvertes et chauffées. Και όλα τα σχολεία να είναι ανοιχτά και να θερμαίνονται. En hiver. Το χειμώνα. Que, si c'est nécessaire, que tous les enfants grecs puissent avoir 3 repas par journée. Και όλα τα παιδιά, όλα τα Ελληνόπουλα να μπορούν να έχουν 3 γεύματα την ημέρα. Et pourquoi je défends cette position? Parce que je crois que γιατί έχω αυτή τη θέση. La société grecque est désorientée. Γιατί πιστεύω ότι η ελληνική κοινωνία είναι αποπροσανατολισμένη. Nous voyons avec l'Aube dorée βλέπουμε την Χρυσή Αυγή qu'il y a une radicalisation terrible. Και ότι υπάρχει μία φοβερή ριζοσπαστικότητα. Mais attention. Αλλά προσοχή. Ce n'est pas l'Europe qui a créé l'Aube dorée. Δεν είναι η Ευρώπη που δημιούργησε την Χρυσή Αυγή. L'Aube dorée est née dans l'autoritarisme d'une partie de la société grecque. Η Χρυσή Αυγή δημιουργήθηκε από τον αυταρχισμό μιας μερίδας της ελληνικής κοινωνίας. Est née dans le nationalisme d'une partie de la société grecque. Και στην le nationalisme. Ok, d'accord, ok. Ok, vous le dites? Στον εθνικισμό ενός κομματιού της ελληνικής κοινωνίας. Συγχωρήστε με την άκουσα. Ok. L'Europe, par sa politique, a renforcé η Ευρώπη με την πολιτική της ενδυνάμωσε ce qui existait dans la société. Αυτό που προϋπήρχε στην κοινωνία. C'est pour cela que quand vous parlez de l'Aube dorée, quand vous parlez de l'autoritarisme, όταν μιλάτε για τον αυταρχισμό, il faut parler aussi de l'histoire de la Grèce, ταυτόχρονα για την ιστορία της Ελλάδας, de la Grèce des généraux, για την Ελλάδα du nationalisme grec, των στάγματαρχών, qui a une part de responsabilité που έχει ένα μέρος ευθύνης dans ce qui se passe aujourd'hui. Σε αυτό που συμβαίνει σήμερα. L'Europe a sa responsabilité avec la politique d'austérité. Βεβαίως και η Ευρώπη έχει ένα μέρος ευθύνης με την πολιτική λιτότητας. Et de par son histoire et son autoritarisme, la Grèce a sa responsabilité. Και τον αυταρχισμό έχει ένα μέρος της ευθύνης. Je me rappelle d'une chose quand je suis entré au Parlement européen en 1994. Θυμάμαι όταν πρωτομπήκα στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο το 1994. La première lutte qu'on a menée au Parlement, η πρώτη μάχη που δώσαμε στο Κοινοβούλιο, au nom des valeurs européennes, στο όνομα των αξιών των ευρωπαϊκών, c'était de lutter contre l'obligation en Grèce d'avoir sa religion inscrite sur le passeport. Ήταν να πολεμήσουμε κατά της αρχής του να υπάρχει στο διαβατήριο ή να αναφέρεται η θρησκεία στα ελληνικά διαβατήρια. Passeport, δηλαδή. Passeport. C'était important, car dans la compréhension des valeurs européennes, la religion est quelque chose de privé. Είναι πολύ σημαντικό σύμφωνα με τις αρχές της Ευρώπης. Η θρησκεία είναι κάτι το εντελώς προσωπικό. Et n'a rien à voir sur une carte d'identité. Και δεν έχει τίποτα να κάνει με μια ταυτότητα. Il y a eu un autre débat.
Υπήρχε και άλλο ένα θέμα. Vu la crise et la dureté de la crise, Ό,τι αφορά την κρίση και τη σκληρότητα της κρίσης. Vous croyez que le problème de la Macédoine, c'est Πιστεύετε ότι το tellement πρόβλημα της important? Μακεδονίας είναι τόσο σημαντικό? Το θέμα της Μακεδονίας Vous είναι τόσο croyez σημαντικό? que le problème de Macédoine du Nord, Macédoine du Sud, c'est ça qui va changer la vie quotidienne de ceux qui n'ont rien à manger en Grèce? Πιστεύετε ότι το θέμα της Βόρειας Μακεδονίας, της Νότιας Μακεδονίας είναι αυτό που θα αλλάξει το πρόβλημα που θα λύσει το πρόβλημα της πείνας στην Ελλάδα? Ne vous laissez pas embarquer par des églises, des nationalistes dans un débat complètement surréaliste que personne ne comprend en Europe aujourd'hui. Ναι, μην παρασύρεστε από τα λεγόμενα της Εκκλησίας ή των εθνικιστών σε μια συζήτηση, σε μια θεματολογία που σήμερα στην Ευρώπη δεν έχει κανένα νόημα. Et puis, l'Europe, c'est quoi? Τι είναι η Ευρώπη? Je vais vous raconter une histoire très simple. Θα σας πω μια απλή ιστορία. Je suis né en 1945, Γεννήθηκα το 1945, le 4 avril. 4 Απρίλη. J'ai été fait biologiquement à la première possibilité après le débarquement des Alliés en Normandie. Γεννήθηκα μετά την απόβαση της Νορμανδίας. C'est rapide comme traduction. Oui. Je ne sais pas exactement, c'est un peu rapide. C'est rapide. Mais vous avez à peu près traduit? Je suis laconique. Oui, d'accord, Ouais. ok. C'est court le grec. Imaginez, en avril, je suis né Τον Απρίλη που γεννήθηκα, et je commence à parler. ξεκίνησα να μιλάω Et je dis à mes parents, και είπα στους γονείς μου, je viens de sortir. μόλις γεννήθηκα. Dans 50 ans, Σε 50 χρόνια il n'y aura plus de frontières δεν θα υπάρχουν entre la σύνορα France et l'Allemagne. μεταξύ της Γαλλίας και της Γερμανίας. Il n'y aura plus de contrôle. Δεν θα υπάρχει έλεγχος. Il n'y aura plus de soldats. Δεν θα υπάρχουν στρατιώτες. Il n'y aura plus de policiers. Δεν θα υπάρχουν αστυνομικοί. Mes parents auraient dit, on a un problème. Οι γονείς μου είπαν, θα έχουμε ένα πρόβλημα. On a un enfant Έχουμε ένα παιδί qui parle trop tôt που μιλάει πολύ νωρίς et qui dit n'importe quoi. και λέει ό,τι θέλει. Si je vous dis Εάν que σας dans la πω, perspective européenne et dans la perspective στην ευρωπαϊκή προοπτική de repousser le nationalisme, να διώξουμε τον εθνικισμό dans 30 ans, σε 30 dans χρόνια, 20 ans, σε 20 non, dans χρόνια, 10 ans, όχι, σε 10 χρόνια, il n'y aura plus de problème entre la Grèce et la Turquie. δεν θα υπάρχει πια πρόβλημα μεταξύ Ελλάδας και Τουρκίας. Parce que la Grèce et la Turquie, Γιατί η Ελλάδα και η Τουρκία, si vous voyez le pétrole et le gaz, αν δείτε το πετρέλαιο και ont το des intérêts communs. έχουν κοινά συμφέροντα. Et ce n'est pas en mobilisant des armées fantômes et fantoches Και δεν είναι με το να κινητοποιήσουμε φανταστικούς φαντάσματα στρατιώτες pour des îles, des rochers inhabités, για νησιά και για βράχους που δεν κατοικούνται, qu'on va régler nos problèmes. ότι θα λύσουμε αυτό το πρόβλημα. Et quand on parle de Chypre Και όταν μιλάμε για την Κύπρο, et qu'on dit qui est responsable de la crise de ποιος Chypre, είναι ο υπεύθυνος της en κρίσης? Grèce, ils vous disent Στην Ελλάδα σας λένε les Turcs, οι Τούρκοι, en Turquie, les στην Grecs. Τουρκία οι Έλληνες. Alors moi, quand je vais en Grèce, Όταν je πηγαίνω commande στην toujours un Ελλάδα, café turc παραγγέλνω ένα τουρκικό καφέ et en Turquie, je commande toujours un café grec. και όταν πάω στην Τουρκία παραγγέλνω ένα ελληνικό καφέ. Parce que c'est la même chose. Γιατί είναι το ίδιο πράγμα. Et alors, quand je dis non, qui a fait un putsch contre Makarios à Chypre? Και όταν λέω ποιος έκανε το πραξικόπημα κατά του Μακαρίου, Les généraux grecs. Qui en a profité pour occuper συνταγματάρχες οι Έλληνες. qui en a profité pour occuper la moitié de Chypre? Les généraux turcs. Και ποιος εκμεταλλεύτηκε ούτως ώστε να καταλάβει τη μισή Κύπρο? Οι στρατηγοί, οι Τούρκοι. Donc il y a une responsabilité partagée. Άρα υπάρχει μια κοινή ευθύνη. Donc il faut balayer les généraux, qu'ils soient grecs ou turcs. Άρα λοιπόν πρέπει να σβήσουμε στρατηγούς, συνταγματάρχες, είτε είναι Έλληνες είτε είναι Τούρκοι.
je ne veux pas parler d'un autre problème encore plus compliqué. Και δεν θέλω να μιλήσω για ένα πρόβλημα που είναι ακόμα πιο Quand je σύνθετο. parle du nationalisme, Όταν μιλάω για τον εθνικισμό. la Bosnie Η Βοσνία et la Serbie. και η Σερβία. 80% ou 90% des Grecs 90% των Ελλήνων étaient pour la Serbie. ήταν υπέρ της Σερβίας. Les victimes Τα étaient θύματα ήταν les musulmans bosniaques. οι μουσουλμάνοι Βόσνοι. Il y a eu un rapport, Υπήρχε μία σχέση, une solidarité orthodoxe μία αλληλεγγύη ορθόδοξων contre les musulmans. κατά των μουσουλμάνων. Mais attention, je voudrais dire une chose. Αλλά θέλω να σας πω κάτι. Dans l'histoire, il y a eu souvent des victimes. Στην ιστορία πάντα υπήρχαν θύματα. Quand quelqu'un est victime, Όταν κάποιος είναι θύμα, ce ne veut pas dire que c'est une personne bonne. δεν σημαίνει ότι είναι ένα καλό άτομο, ένα καλό πρόσωπο. Vous pouvez être victime et méchant, Μπορείτε να είστε και θύμα και κακός, mais vous restez victime. αλλά παραμένετε θύμα. Je dis pour cela, et c'est valable Αυτό pour ισχύει les musulmans, c'est valable dans un moment historique pour les Grecs, σε κάποιες ιστορικές c'est valable pour les Juifs, για τους Εβραίους, c'est valable pour les Roms, ισχύει για τους Ρωμά, c'est valable pour tous les peuples qui, à un moment de l'histoire, ont été massacrés et qui, à un autre moment, peuvent être dans des positions de domination. Αυτό ισχύει για όλους τους λαούς που κάποια ιστορική στιγμή σφαγιάστηκαν ή και που ταυτόχρονα κάποια άλλη ιστορική στιγμή θα μπορούσαν να είναι αυτοί οι οποίοι είχαν την κυρίαρχη θέση. C'est pour cela que le statut de victime Γι' politiquement ne donne aucun droit. Γι' αυτό η θέση του θύματος πολιτικά δεν δίνει κανένα δικαίωμα. Sauf qu'on reconnaisse la douleur de la victime. Παρά μόνο να αναγνωρίσουμε τον πόνο του θύματος. Si je vous raconte tout cela, Εάν σας τα διηγούμε όλα αυτά, c'est pour vous expliquer ce que pour moi Europe veut dire. είναι για να σας εξηγήσω τι σημαίνει για μένα Ευρώπη. Europe, pour moi, cela veut dire surmonter, dépasser les nationalismes des États-nations. Για μένα η Ευρώπη είναι το να ξεπεράσουμε και να βγούμε πέρα από τον εθνικισμό των μελών κρατών. L'Europe, pour moi, c'est aujourd'hui la nécessité de dépasser les égoïsmes des États-nations. Για μένα Ευρώπη σημαίνει να ξεπεράσουμε τον εγωισμό των κρατών μελών. Quand on a une monnaie commune, Όταν έχουμε ένα κοινό νόμισμα, on a la nécessité d'une solidarité έχουμε την commune. ανάγκη μιας κοινής αλληλεγγύης. Quand on a une Europe qui se veut démocratique, Όταν έχουμε μια Ευρώπη που θέλει να ονομάζεται δημοκρατική, on a une nécessité de développer des institutions souveraines, démocratiques, européennes. έχουμε ανάγκη να αναπτύσσουμε θεσμούς δημοκρατικούς, ευρωπαϊκούς. L'Europe intergouvernementale est une Europe égoïste. Η Ευρώπη διακυβερνητική είναι μια Ευρώπη εγωιστική. On le voit dans les débats sur le budget européen. Το βλέπουμε αυτό όταν μιλάνε για την οικονομία την ευρωπαϊκή. Nous voulons une Europe fédérale parce qu'une Europe fédérale peut à elle seule développer un fédéralisme de la solidarité. Θέλουμε μια Ευρώπη ομόσπονδη, γιατί μόνο έτσι μπορεί να αναπτυχθεί μια οικονομία αντίστοιχη, αλληλεγγύης. Pour en finir, Τελειώνοντας. par exemple, la Grèce aujourd'hui Για παράδειγμα, η Ελλάδα σήμερα importe 80 à 90% de son énergie. έχει το 80, εισάγει το 80 με 90% της ενέργειάς της. Alors je sais qu'il y a très peu de soleil en Grèce et très peu de vent. Ξέρω ότι υπάρχει πολύ λίγος ήλιος και πολύ λίγος αέρας στην Ελλάδα. Il y en a beaucoup plus en Suède ou en Finlande. Υπάρχει πολύ περισσότερο στη Σουηδία, στη Φιλανδία. Mais même malgré ces difficultés, Αλλά παρά αυτή τη δυσκολία, je crois qu'une perspective d'une Grèce des énergies renouvelables qui ne devrait plus acheter son énergie serait une façon extraordinaire de faire évoluer l'économie grecque.
Πιστεύω ότι μια Ελλάδα η οποία θα αναπτύξει σε ανανεώσιμες πηγές ενέργειας και θα παράγει τη δική της ενέργεια θα είναι μια... L'économie, de faire évoluer l'économie grecque. Άρα αυτό θα αναπτύξει και θα εξελίξει την ελληνική οικονομία. C'est pour cela que là, l'Europe en tenir, l'Europe finançant le développement des énergies renouvelables en Grèce. La Grèce, η Ευρώπη χρηματοδοτώντας τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας στην Ελλάδα. La Grèce se donnant donc un autre modèle économique et énergétique. Άρα η Ελλάδα θα δώσει ένα καινούριο μοντέλο ενεργειακό και οικονομικό. La Grèce sortirait de la dépendance. Η Ελλάδα θα έβγαινε από την εξάρτηση. C'est pour cela que je crois que l'avenir de la Grèce, c'est en Europe, avec l'euro. Γι' αυτό πιστεύω το μέλλον της Ελλάδας είναι μαζί με την Ευρώπη και στην Ευρώπη. Et c'est pour cela que tant que je serai au Parlement européen, και γι' αυτό όσο θα είμαι στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, vous pouvez compter sur ma solidarité. Μπορείτε να στηρίζεστε στην αλληλεγγύη μου. Mais Αλλά cette solidarité a un prix. Αυτή η αλληλεγγύη έχει ένα τίμημα. C'est que vous devez compter aussi que je vous dirai toujours πρέπει να υπολογίζετε ότι θα σας λέω ce qui ne va pas pour moi en Grèce. Αυτό που δεν πάει σε μένα στην Ελλάδα. La solidarité ne doit pas faire place à l'opportunisme. Δεν πρέπει να δώσει τη θέση στον οπορτουνισμό. Je vous souhaite bon courage et ensemble, nous allons nous en sortir. Merci.